Ötüyükünün min adım Mariana Mikhailovna değil. Bugün Ayıqağa Üyürekkenine Ebi Üyürekteğin Doğunan Doğadın Kapsiyaqtın Bağırıvım. Min temam bulağına Ursa'nın proyektine dediniz. İki tınca 5 yıllağa Ödügürekpin bir institutu bitirebber Diplomlu ülem temata Rüşenin standartlıq задач методом проектной деятельности демеде. Научный руководителем Олким Саганағы институт доцена Неустроев Николай Николаевич, он ИРО ИПК Үлігіде Иванова Галина Васильевна, он тағынан кенеч олан үссе, беге бұл ұсылдың ұлығын сыддақ ұсқолатын, Йосиф Семенович Патнягин атынан сыддақ ұрты ұсқолатын научный руководителеді. Вот. Bu diplomlu ülevin kendiki uluqa kildere bir kendiler uluqan küstühü bulbuttar. Proyektin deyitilmiz den ola biter oğu beyti, çinciyen, keten, körün, elitinin, tutan, xaban, körün beytin proyektin uluqa kildere hinden bolar. Ondan eti erişenin standartlıq zadaç bulanı Кене бейді өреден чинчиен учудол көмітінен арас неманан задачылар соттан тағарағына ден болар. Үнттін үлім түмігі болағына оғыларым нучатлығар, сұхатлығар, математикаға, олимпиадаға, научно-практическа конференцияларға қылағым оғылары почти бары керейді күтталар еті. Үнттағынан қоған ағыдыға, тұрғанлық, Дорғанақтық ағы конкурстары бар. Енеке көн болбыттара. Оннан бір самайлы хан түмгім аяқ сылынан уже первый категория квалификация аспытын болар. Үтеу күнінен оғылар. Бүгін беге әйгетіне кітті өрет еқпет. Қайдақ мультик оңыру қысы бей. Әйге бары телефон ақы. Ол телефон ұтығар беге Мультик оңырық бұтын сәпепті. Мультигі қатуы қаяңыр оңырылыр өй. Мультигі ұрғыдан оңырылыр өйтті. Қолыбыра бігеғаға Камилла Стручкова мультик оңырын республикаға 200 местені ұландырарды. Де, кені мультик анимация оңырыр. Де, ол анимацияны кені халғы қамсатарғы өрінен ады. Хәп. Оны бігі қайда қамсатар әйіппеді. Қанлық программа көмедінен бігі қамсатық бұтын сәп, клип, студия, про. Деғі тігер әйігі клип, студия, про программаны анығызгіға қатайдық бұт, онына қайдақ үлелерге оңырын көрек бұт. Анығызгі рокқа пластилинна қалай қыт, ол пластилиннан бігі кейі чайнер оңырық бұт, онына қамтарық бұт, ұстанарық бұт, сүрдің бүт. Клип студия про көмітінен. Әйдәті күт, жәрі, ол тұғығар бастатан тұран, амбастан мультик оңырар программа болар әвіт Stop Motion Studio дейін. Жәрі, ол ада бір кадырға үстіғын жата қамсатан кейі үлейдің өйе көтіғын сөбі. Клип студия про программа Stop Motion Studio көмітінен оңғылығыда. Оларда Себеске Союз көмін сағынағы өйдігіт та олар. Әйгі ұрғыдамыт мультиктары көрір күдің? Қанық ұрғы мультиктары көрі әтші күдің? Қанық мультиктар балары? Хәп. Қанық? Три богатыря. Три богатыря. Хәп. Әссі? Ну, погоди. Ну, погоди, детин, да? Ага, ну, погоди. Он нарисованный мультик. Ага. Хэф, эссе? Три богатыря. Ага, ургуйдамут мультик. Эссе? Оғылар, онтон, мен кеннеке эхейхаға қанық мультик көдерер тивіне? Сақатыл нұруғар, қанық мультик көдерер тивіне? Айтал онна аптақ күш. Айтал онна алыптақ күш. Айтал, кені бұла қанық программанан оңғылуды болуын?
Kanlık programının ağıllıkta buluyor olur. Klip Studio. Klip Studio Pro diyenlikte hep programma araha elbe kabit murcik onurar programma hep. Olan nugar istinere olur. Murcik onurar programma araha elbe kabit bitti. İki tıhınca on dört sıllaka. Bileliği zaman hanadım. Üyerek anardas, üyereğinin muğurdan hacer edip bindiyen. Onu üyerek kımetine, üyereğinin rahatçıya hacer edip bindiyen. Yedi üyle de barar. Gına baran oskola edilebilinen, bile Respublika, Rusya edilebilinen. Ol tağınan oluq barbata kayıp bindiyen. Dendim ülke kalbidim. Onlardan törüp biterbim ıstım. Mönyan baranmın. Bihigi Ursayınan saha oğuda Türk beytin kulturatın, religiyatın, istoriyatın bilbep bulana saha omuk bıhıtınan kini beytin ılınma tebitti. Toku gökelbidi. Kanda karan mutçalığı bağayı kürülüyak oğuları iden taharın eri evit bindi hanabdı. Ondan ol tümüger Türk bitterbin ıngıran baran folklorunay ansambılda tereyek kadim oldu. Ondan ja oğlar bud tağıstardan sağladı bud bastıdan duran kız simeğe. Kız simeğe deyin ondan bastığına da elin kibere, böğük. Ondan komus da bud. De, o komuska kayatır dağına kız o sunkıdır kutlayacak dağ diyen. Qabaq qataran, üren, emiten, qabaq sunkaları deyin dağardı bud. Onda kız oğabıt simeğe barıdat oluru doluladı. Onun tağınan Bayarova Marina Kentevine yen bu usuldan sırdağı bilibet istinatçılı akbet, törüp büpüt. Onda tağız bütün haç şüydük sağılık kehetikte, qaladay plaçalağ degen bir bide. Ondan onu ağalar kıtta kıttıstılar. De oğlatlarga hayatar dağını bu kurdarga bağıqtağ boluqtağdır. De genler o bağıqtarın Kahan haçıydı kutlarlar. Ondan oğuğa bile bize pasınız bu hıtınan dinleyek bu hak ünlemek bulaydı. Onu bu hak kurduk oğrunlar, kraskalanlar. Arı oğlatlar bu bar bu hak tağ kutu küstüldür. Çöy bayıydı. Ondan bu ufsayınan manı teri bitbit, türüp bütü, oğunu, uçutalı, bir sanağa, bir ideyağa tümer. Ondağının belgi beybi kulturabıdın ұжы әппетінен қамықынан білеммет, ұжы оғы бәйден сақы ұмығын күрдік ұлының керен барыр әбеттен түмікке кәлбетім. Жәрі, Клип Студия Про көмекінен әлбәқ мультик оңғылығыда дейбетім да. Онтан, Стоп Моушен білеген қанық мультиктар оңғылылары болуы есін ағыдығар. Көріңірі Stop Motion программы көметінен бір қадыр ұғыларылар, әп ұғылар. Оныры кәлбәк тоқ дүбіжейінен ұстықтарына қолы бұра, мен үлейбін үйе көтіға бінде көріңірі. Қамсыр, бұтта, онтан аллара төйірек бінады. Жа көріңірі, бұ тағардым, маны месталылар. Бұ тағардым, ұстан келілер. Маны тағардым, ұсталылар. Аған үхінәрі қаз ұсту болу. Маны тағардым, ұсталылар, ұсталылар, ұсталылар. Оқшығыны, оңтан бардың қолбаған кебейелер, оқшығыны тұқ болан тақсары. Қамса, қамсаны күхей үлейдің үйе тағарды. Бұтта, Stop Motion оңнық қамсаны көметінен мүлтігі оңыран тағаралары. Ондан білеген саңа программалар, әлбәділер, анимацияға сұйылай күйіне оңыран бараннар, ұстанлалар. Ондан әме анығысқы движение тұғар, ұжы программа 3D моделирование көметінен ұланыр үлейден үйе тағарын бейелер, все әме ұсталар. Ондан әме тағарын елер, оны тұғы оғылар. Бұдан түрген, сен қаз бейді қадыры ұрғыйду-ұрғыйду түйерін елдегір. Бұтта оғылар. Оның қайы программа түрген әбдей?
Stop motion do Clip Studio Pro do hi sanagtigar. Clip Studio Pro. Clip Studio Pro bilgini uyağa budan türgenebit. Onu tağınan bilgin Blender programmalar bağlar. Di, eme animatör huydurga. Камилла, ханлык программа комментнен анимациялар үйдүгүнү? Крита программанын. Крита. Вот, Крита комментнен кини туго эме тогоңорогуну анимация оңорон тахараган. Ди. Бе мускулага үйрөнө жамман. А, бу чүрөкчү мугудайгар. Кылгычан оңорон ансамбл гөрүн күлүчүбүдүм. А, онна руководитель бут Сирсева Елена Петровна. Терютин Николай Николаевич, кенлерден көңүл уламмын жөйгө үнкүдүн туруптум оглорго. Же онно огурунан төрөппиттер таңас дегендер. Огурула каналлар бул адын бүгүнкү тафсилдер. Амусов Александр динеме алак бу түнүрү булган огуру диспиди огутун таңагар. Кандыгы тинеген бот эти бир ансамбл терибиппит. Класс ине антугай бут төрүп бүтү оону бартын бир санаага түмөн инек үлөлөтөр эбит. Начальный класс учтоонун эле хетчамын ол директор бут Неустроева Диана Ивановна төгүлөнүн оскулага окам сагынын сайынары канаада дейт. Этитин өйөн детский организаторунан Үлелебеді. Бұ детскі организаторынан бастан үлелебер. Наха әлбәқ курстар, семинардар болылар еді. Онына бұ проектіне дейтін әмеме наха тұғылауды. Тұғы детекқа оғылар бұ детскі дивиженияны аң бастығы атақтарғыр, тұруралларғыр бұ аңардас кабинет таңағына. Де ысқа құмыюда. Бәлері тұрғырылар. Онтан аны форма бұдың болынар бұдығар, жақанттан қатшы бұла бұттен болыла. Онына Арай Бурсов, Никита Деноғылым әтір жөбайды. Мариян Мұхамды, әң лұқ қатшына атаны бар бақ көн жақы, қатшының бар үргінер біләне. Мен қайда қала бұды, атыла бұды, ден нар атылағар бұны рәңі бұн. Онта қатшы оңырып тұғынан ол тоқы дәуі тәйіп бен. Оны оғыларым бәлері жы Чөйбәді тоқыданар күмінарсығыз бұр тәрейділер. Ол тәрей әдзір кәмдергер, мен олары ұнпықаға білеміне әдзіғын. Оны Ефимова, Саша Денөрін әдзі, Петров Андрей, Бурцов Никита, Бурцов Вадим. Әді олық бәлір үш тоқыдығы олар әді. Кенілер бұ күмінарсығыз бұры, үкпүйіз жүгі оғылық күмінарсығыз бұры, Кәлбітім оформлениятын ең бартын бәлері ұңырылынар. Бұл тоқ бар нөмәддерін, тоқ бар ойнуларын тоқ күйдәнар. Бұл үткі үз жүкі ұлыстан оғылыр мұнянар, наға жүй көмінәрскіз бұр ұңыр бұттыра. Ол ұңырын баран жә формаларын ұлым бұттыра, бәлерін, таңыстарын. Маяғатта бәр қара кене ұсалдан ұлығығар күз қаңа сайлылыққа 16 үйеға Кыргыз үйетігер оларын аспыт кеғебет. Кене 9 сағы ғардылы сатан қампатақ. Мені еға көп сәбітімде, оны тұқ қанын иәрдәрі. Тұқ қанын иәрдәрі. Тұқ қанын иәрдәрі. Білібет күл қанын иәрдән, иеті әбірікәні мәқсін білібет күл қанын иәрдән атағы ғардыр орыр. Сәб, бұ маяғатта бәр қара кене Араз бұқатырдары күтті көн көрсен, күстәқ аты ұлбұт әбіт. Ола бітер Дығындархан бұ саға омығын төріктәтші, де аңбастығы саға ұғығын тәрібіт әбіт. Саға омығын ұғығын тәрігер. Ол ұғыққа ұңырылақ ұлжытынан болар әбіт маяғатта бәрт қара. Ол кәлем баран кене, Дығындархан саамай күрік үхін тыңана қону қайыры керген ұлан барар әбіт. Онтан ұлада бұ күз қаңа бәрт ұғын әлегер күз қаңа сайылық ұлған сакраліне местінен білдер әбіт. Де, маяғатта бәрт қараны кемемі көрбітер?
беги сылайы маягатта бер карап памятнигар онна обсенен усалдан территориятын усалдан айылгатын историятын үйрөтөрбит сылайы онна экспедиция барабыт. Хэр бу экспедицияга оголор арас арас үйәннәре болбут дөньяк исторический факт фактор үйрәтәннәр бу даже бизон уңгын кытта булган турадактар мамонт тиген кытта булган турадактар 4 миллион сыл анаратер олар гыдып тора ди бытта 4 миллион сыл анаратер олар гыдып тора ол кем хагана хана көрүнөр деп бут маман хаман хен тиге түспүт ту эвитер маман онно бу кыз кан сайылыгар өлбүт ди ол ону булан бу манна археологический университетка үйрөккө чинчиге байскоровка алыптыра халгы эми хайдары битеду оголор хайнарары аны айти кайыскан үйрөтөн керем барбыт айти кайыскага буллагана маягатта бир каратуугуна мультиком урук бутун багартыбыт анна болт скиллс деген күрөктөр баалар ди профессиональные навыки анна видеопроизводство деген кайыск направление бар кайыска бар ол кайыскага садовников максим деген уулум видео усттан улуска нестелесбите кимилер бардын бээлери өрдөлөр барбанская велена деген үйрөнөтчим скетчап онна адоб фотошоп программа көмөтүнөн стенделери сылай желери орун тагарарите онотон саха омго болар бугытынан беги билгин даганы нелектерге былыргылы кодону көрөндүрөлдөр оларда сактарын көп жагынан көтсөн ди отторун дийлеринен таан онтон ары аныгылатар сылттан бөккенники ары грамотной ты кайсытын билете таксы демет производствону элбетерге конвейердары лега көмөтүнөн конвейердары оңорун хаалаппыт алата сак тахарар теплодатчиктары теплодатчиктарда ардуина көмөтүнөн теплодатчиктарда доктор оңор болуппут сак тахарар конвейердарына кеним аны чувствуйдаары сразу тахарын ээр оголор күнү көрүп битим онна бир конвейер болуп булагана эти эми скетчап программа көмөтүнөн оголор маны урукбат от тутан тахаран быргар рукав аныктары токуйдаптыра антукөрбүт эми нпкга научно практическая конференцияга биремите на мистелелерде оголор кең сайылык бу усалдан сырдаагар барбит бу үхүс улахан сайылыгынан билдербит аанбастыгы сайылык буолар мөрү алаас бу мөрү алаас атынарабит кыз каңа агатына онтон өссү бир улахан алаас барыбит котуң төңүлү кини бу кыз каңа ийетинен атырарабит үс улахан сайылык бээбээлерин кыт алаас бээбээлерин кытта кеккелее ыдалар бастан мээ каңыласка котун төңүлүгө кийраган онтон кыз каңа ортуку ыдар кинилер кыздара сайылык ди онтон баарыбит агата көрөн истен карайын ыдар ол алаас аата тоюн мүрүди вот же бу улахан үс алааска маягатта бер кара кереяжан бултур муңкалыр балыктыр онна кини бухатыр быхытынан катарыллар катарыллан таккар жок алар ол тугунан биги эннекитин кыракый кыракый комикстары оңорокпот кини маягатта бер кара мүчүргөн нак сырыыларын тугунан комикстары оңорокпот ону тагынан биги мультиктар оңорокпот мен камиллага уже заказ табытым ди кини маягатта бер кара тугунан мультиги оңорон
кең араңға тарқатықтақ. Де, хәп, мен маматығар ұжы сұрыен әппетем, Камилла Маябда бәр қаратылғынан мультик оңырдың деммен. Мамата хәбілес бітем. Онан проектіне дейтініз меғаға ұлық бар әлбіқ туғаны қалпыда. Оның тағына ұттын экспедициялар хайын, хайын көхін экспедиция тәрібіпі детскі дүзейіне айтам бұд. Маябда бәр қара соғынан дейін. Оның тұқай бітеме туғынан историялар. Бастан ұлған сакраны месте болады. Ұлған ұлуге бұғатырылыр айтып сере. Негінан әмінна арас спортсменлер күйістене ұлы кетті елдер. И сколько комбинаций ты использовал? Два комбинации, да? Угу. Хорошо. Первый этаж и второй этаж тоже, да? Да. Молодец. Угу. Так, Айтал закончил. Молодец. Сколько время прошло? Сколько время собирал? Примерно? Угу. Так, сколько? Минут пять собирал, да? Хорошо. Угу. Наша новенькая. Угу. Так. Айтал собрал? Угу. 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 Антон, бұл проектіне дейтініз Марын әпетін көптікте оғыны оғы бейді чинчиен өйретін көрін әтінен қанынан білен ұжы кені профессионал болыр. Оныттан қолы бұра мен тұғы ұрдық сақалы идейіне Сергейбіне дейір болақына бұл көркі көлдім. Қорқы қәрбетем, олар сақылы тылынан саңыр баттар. Хақылы керейді ақтар әрі сақылы тылы білбеттар. Онтан төріппеттер ола бары ұ сақылы яңырар жонлар біт. Ола ата маңны кәтәң көрдіққа ағайы қылынан бұ олар сақылы аға-аға баттар. Исменен іспеттер. Сақылы ағы көрчіқ сөйге дейіне олық себеттер. Құрық аңырдара. Бартыды омы қағынан баран қалы бұд. Олада кәнеғасықке кәлер көліуені бұд. Бігені сақы омы бұғыдынан ғуе байы сөйтен еқ бұдын сөп. Ол еген мен қарнық бағарар тәрәхімер сақылы тұғыны келері ады бұд. Сақы омы бұғыдынан сөйтен еқ бұдын бағар баппын.